بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Ӏумдатул Ахькам чохь, Ӏумдатул Ахькам чуьра хьадис хьаоьцур ду, иншааллахӀ. Вай имамах дуьйцуш дара, вай имама а, цунна тӀаьхьахӀиттинчеран а гӀиллакхаш дуьйцуш дара вай. Ӏабдулла ибн Язида дийцина хьадис ду яра, Делан Элчано, Бара ибн Ӏазиба дийцира шега аьлла, رضي الله عنه، وهو غير كذوب, вайн Бара ибн Ӏазиба харцдерг дуьйцуш воцуш вайна хууш ду аьлла, подчеркнуть деш олу цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша سمع الله لمن حمده аьлла, букъ хьала нисбина, хьалагӀоттинчул тӀаьхьа ламазехь, لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا, бах цо. И Делан Элчано سمع الله لمن حمده аьлла хьалавеана, и цул тӀаьхьа и сужуде вахьа вахана, цо и корта вахьа тоьхна баллалца шаьш цхьа а меттах ца волура, бах цо. ثم نقع سجودا بعده, и цул тӀаьхьа сужуде доьлхура шаьш Делан Элчанна тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха хьадисгахь а вайна гойту, и тӀаьхьахӀиттина болу, имаман тӀаьхьахӀиттина болу нах а цуьнца нислуш боций, и тӀаккха и маца вахьа баха беза билгалдоккху оха хьадисо. Маца меттах бовла беза тӀаьхьахӀиттинарш билгалдоккху оха хьадисо, кхечанхьа вайна ца деана долу. Иза имама, цо سمع الله لمن حمده аьлла, хьала нис а велла, цул тӀаьхьа, мел верг хьала нисвеллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и сужуде вахьа вахана, и корта цунна вахьа кхетталц меттах ца довлура шаьш, бах цо. Иза вайна билгалла меттиг ю вайна хьадисгахь еана, маца меттах вала веза тӀаьхьахӀоьттинарг. И цуьнца цхьаьна дӀаволала йиш яц цунна, вайна ма хаъара, иза макрухӀ ду элира вай, имамца цхьаьна дӀаволалар. ТӀаккха имамал хьалхавалар ламаз чуьра, ламаз дохош хьарам хӀума ду элира вай, и цул тӀаьхьа и дукха тӀаьхьа виса а мегаш дац цунна. Кхечу хьадисашкахь билгалдолу Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, и дукха тӀаьхьа виса мегаш ца хилара, оцу имаман вайна дӀадахана долу хьадис чохь элира: فإذا ركع فاركعوا аьлла, оцу имамо рукуӀ динчул тӀаьхьа فاركعوا аьлча, цунна тӀаьхье вахьа гӀо бохург ду, и тӀаьхьа ца дуьсуш. ТӀаьхьа диса а мегаш дац вайна, оцу имамца цхьаьна дӀа нисдала а мегаш дац вайна, имамал хьалха довла мегаш дац вайна, и маца даха деза вай аьлла хьоьсича, оха хьадисехь вайна билгалдолу, оцу имама и шен хьалха хилла йолу рукна дӀа чекх ма яьллехь, цул тӀаьхьа вай дуьйладала деза вай. И сужуде вахьа ма кхаьччахь, цул тӀаьхьа вай дӀадуьйла, я рукуӀе дӀа ма кхаьччахь, вай вахьа теӀа. Иза рукуӀера хьалавеана, хьала нисвелла ма ваьллехь, вай хьаладаха дуьйла. Иштта имама ша, масалан, цо деш долу Ӏибадат, оцу ламаз чохь цо деш долу Ӏибадат ша дина вала ма ваьллехь, вай дӀадуьйла иза, и Ӏибадат дан. ТӀаккха вайн билгалдолу оха хьадисгахь, и имамалла тӀаьхьахӀоттар муха хила дезаш ду, мел хан хила езаш ю имаманна а, цунна тӀаьхьахӀоьттинчунна а юкъахь ламаз деш замангахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.